Ataya wayen i d-issuter yiwen nniḍen. Acḥal d abrid ass-a yettqellib ad immet. Ɛni cci n ddunit ur issefraḥ ara bunadem? Win ittqelliben lmut, ulamma isɛa ayen iḥwaǧ deg ddunit, issken-aɣ acḥal d tidet imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-inna: "Tudert n bunadem ur itekk ara seg wayla-s xas illa di ṭṭaqa." Tudert n ṭṭaqa i d-isru bunadem, yeɛni tudert i s-ittaken lefṛaḥ d lehna, ur tettaf ara di leḥwayeǧ n ddunit, lameɛna deg Ṛebbi. Ṛebbi ur ittbeddil ara. Ḥessiset i yimeslayen-agi ittwaɛfan deg Linǧil: "Ur ǧemmɛet ara i yiman-nwen igerrujen ɣef lqaɛa, anida tettett tkekkuct d sdid, anda fettken ttakuren imkerḍen. Lameɛna ǧemɛet i yiman-nwen igerrujen deg yigenni, anida ur tettett ara tkekkuct d sdid, anida ur fettken ur ttakuren imkerḍen. Alaxaṭer anda ara yili ugerruj-ik, anda dinna ara yili wul-ik." Bɣiɣ ad k-ssutreɣ ayen nniḍen diɣen. Acu ɣef wid iɛetben nezzeh deg ddunit, yeɛni wid illan deg ḍiq, ur ttqelliben ara lmut, lameɛna acḥal d abrid ttaṭṭafen di tudert amzun ttaggaden ad mmten. Ḥesbeɣ wid iɛetben ad bɣun lmut akteṛ n wid iṣeḥḥan, wid illan deg tawant. Ziɣ mačči akka. Win ittaṭṭafen i tudert, xas illan deg ḍiq, deg leɛtab, llan win ittaggaden lmut. Ttaggaden-t acḥal d abrid, alaxaṭer ur heggan ara ad bedden zdat Ṛebbi. Llan aṭas iḥesben leɛtab d ḍiq ttilin d leɛquba n Ṛebbi i wid iḍelmen. Win yumnen annect-agi, iḥesseb leɛtab-is ad izad mi ara ibedd zdat Ṛebbi. Tikwal Ṛebbi iceggeɛ lehlak, leɛtab deg ubrid-nneɣ i wakken ad neqreb ɣur-s. Iceggeɛ-it-id tikwal i wakken ad neḥfeḍ ṣṣber. Win isɛan lehna deg wul-is i d-ikkan sɣur Ṛebbi, izmer ad d-yini Ṣiyun n zik: "Ḥefḍeɣ ad ferḥeɣ d lḥala deg lliɣ, ssneɣ ad idireɣ deg wannuz, ssneɣ diɣen ad idireɣ di tawant, di mkul amkan, di leḥwayeǧ akk, ḥefḍeɣ sser. Ḥefḍeɣ ad ruɣ diɣen ad llaẓeɣ, ad iliɣ di tawant, ad iliɣ di ccer. Zemreɣ i kulci s wayen i yi-isǧehden." Acḥal i yefṛeḥ win izemren ad yili akka? Ɛni yella win illan deg ddunit i t-izemren? Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak-is, win yumin Sidna Ɛisa illan d Ssid-is, yezmer ad yini ṣṣeḥ: "Zemreɣ i kulci, ama di tawant, ama di leɛtab d ḍiq, zemreɣ i leḥwayeǧ-agi akk s tazmert n Sidna Ɛisa i yi-isǧehden." Winna izmer ad yini: "D Lmasiḥ ay d tudert-iw, lmut d rrbeḥ fell-i." Yessen ameslek-is, ittak-as ayen i s-yelzmen deg ubrid-is, i wakken ad t-iheggi i laxert. Daymi yessen tidet imeslayen i d-yeqqaren: "Nessen di kulci Ṛebbi ixeddem lxir deg wid i t-iḥemmlen." Win izemren ad yini akka, yesɛa lehna tameqqrant deg wul-is. Illa win iɛetben aṭas zik i d-innan imeslayen-agi. Wi ara iferqen d lmaḥibba n Ṛebbi illan deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, Ssid-nneɣ? Ɛni d ḍiq, neɣ ccedda, neɣ aqehher, neɣ laẓ, neɣ aɛerrum, neɣ lxuf, neɣ iskin? Ɣur-i ttḥeqqiq, la lmut, la tudert, la lmalaykat, la lḥukumat, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la leɛli, la telqayin, la ula yiwen lexlaq nniḍen ur izmir ara ara ifreq deg lmaḥibba n Lmasiḥ. Win izemren ad yini akka ihi, ur yesɛi ara anezgum ɣef lḥala-s dagi deg ddunit. Ur yesɛi ara lxuf diɣen deg wul-is ɣef wayen ara d-yasen. Win izemren ad d-yini Sidna Ɛisa d tudert-iw, yeɛni win ixedmen kulci i Ssid-is, yesɛa agerruj ifen cci n ddunit. D agerruj-is yettaken lefṛaḥ d lehna deg ddunit. d agerruj yellan ɣer Ṛebbi diɣen ara yaf deg laxert. Win iqeblen kulci s lferḥ sɣur Sidi Ṛebbi, is izmer ad yini: "Ḥefḍeɣ ad ferḥeɣ di lḥala deg lliɣ", alaxaṭer issen Ssid-is ittak-as ayen i s-ilezmen, ayen ara t-iheggin i tudert n dayem ɣur-s. Izmer ad d-yini diɣen lmut d rrbeḥ, alaxaṭer issen ttwafan-as ddnubat-is, d lefṛeḥ kan i yellan zdat-s, anda ara yili dayem ɣer Ssid-is. Ma fehmeɣ mliḥ, tudert-agi n lefṛeḥ tettili i wid akk yumnen Sidna Ɛisa yella d Mmi-s n Ṛebbi, itteklen fell-as i leslak-nsen. Anɛam, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-ifeǧǧeǧ netta iman-is.